Helo a chroeso i digidol. Gŵyl rhithiol i ddathlu Sesiwn Fawr Dolgellau. Na allwn gynnal Sesiwn Fawr arferol eleni, mae'r wyl yn falch iawn i groesawu rhai o'r cyfoeth o artistiaid sydd gyda ni yma yng Nghymru i Dolgellau mwyn ddod â blas bach o'r wyl i'ch cartrefi. A blwyddyn nesaf gobeithio pan fydd y cyfnod yma tu ôl i ni, gallwn ddod ynghyd unwaith eto, nid yn unig i fwynhau cerddoriaeth byw, ond hefyd i ddathlu 30 mlynedd ers cychwyn Sesiwn Fawr Dolgellau. Mae dy ryw wledd o gerddoriaeth gan gynnwys Huw Dylan, Beca, Glain Rhys, Derw ac Lions. Felly steddwch nôl, mwynhewch ac ymunwch mewn yn yr hwyl ar Instagram, Facebook a Twitter gan ddefnyddio'r hashtag #SFDigidol ac @Sesiwn Fawr. Wel, Huw Dylan, dwi'n dynafod di o'r sesiynau werin yn Abertawe, ond un o Dolgellau yn wreiddiol wyt ti, dy fe? O, Dolgellau, ie. Ond dwi'n Abertawe ers 20 mlynedd, felly, ie. So, mae Dolgellau fatha'n bwysig iawn i fi, ond dwi'n byw, mae'r agor yn anffodus. Ond hefyd yn un o sefydlwyr yr wyl? Ie, dwi'n meddwl, ti'n gweld y dyn gwyrdd na fyny fanna? Falle na fi di hwnna i fod, dwi'n yn siŵr iawn. O beth bynnag, o'n i yma ar y dechrau'n ffodus ac yn mwynhau fy hun. A dwi wedi canu yma efo defaid, yn yr 80au, dechrau'r 90au. Wedyn efo Gwerinos, efo'r alltyd 2 flynedd yn ôl. A Lenny, does neb eisiau canu efo fi, so dwi ar ben fy hun. Ond ffantastig, ond mae album newydd ydych chi mas? Oes, album newydd, o feirion i Dreforys, a wedyn dwi yma'n hyrwyddo honno, ac yn canu canuon oddi ar honno. Ffantastig, wel edrych mlaen i glywed, i ti'n mynd i fod yn perfformio yn Gwyn Dylanwad. Edrych mlaen. Felly, mwynhewch. Gret, diolch yn fawr. Mi welai saethu miloedd drwy Hollywood, a'r hwyl oedd gweled Indiaid yn gelain, mirim gweld marw'r rhain. Cael mwynhau gweld gynnau gant, diawlineb yn adloniant. Gweld pen plu yn llyfr llwch, a'i farw yn ddifyrwch. Ias a gawn o weld hen sgwr, welwn fam yn wylo. Na gweled loes a galar, Cherokee-ol colli car. Cael hwyl iawn gweld celanedd, heb weld y boen, heb weld bedd, ni y gwyn oedd ddynion gwar. Nŵdd i enaid oedd anwar. Ias a gawn o weld hen sgwr. Ni welwn fam yn wylo. Na gweled loes a galar, Cherokee-ol colli car. Gwelais henon ddigalon, hen sŵ ar y sgrin yn sôn am hafau a dyddiau da, hoiadfyd mewn gwarchodfa. Heno heb lwyth, heb ei wlad, yn brydd heb ei wareiddiad. Yno heb lwyth, heb ei wlad, yn brydd heb ei wareiddiad. Ias a gawn o weld hen sgwr, welwn fam yn wylo. Na gweled loes a galar, Cherokee-ol colli car. Ias a gawn o weld hen sgwr, ni welwn fam yn wylo.
na gweled loes a galar, Cherokee-rol colli car. Felly, geiriau Dafydd Wyn Jones, y bardd sydd yn gadael ni'n anffodus, ond nid nepell o fan hyn, tu hwnt i Dinas Mawddwy, geiriau Dafydd Wyn Jones am yr Indiaid brodorion, yr Americanwyr brodorol yn yr Amerig, a'r mwynhad oedd pobl yn ar gael o'i gwylio'n yn cael ei lladd. Huw Dylan, dwi'n dod o Ddolgellau wreiddiol, mae rhan fwyaf chi'n gwybod hynny, mae'n siŵr. Dwi'n byw erbyn hyn yn Nhreforys yn Abertawe, wedi wneud hynny ers 20 mlynedd. O feirion i Dreforys, dyna'r CD newydd sydd allan ar hyn o bryd, prynwch chi. Felly, dwi'n mynd i ganu can o'r dyddiau cynnar, grŵp o'n i'n canu efo yn Dolgellau, nôl yn yr 80au, defaid oedd enw'r grŵp, a mae'n anodd credu bod rhai o'r rheini dal yn addas i'w canu. Ond enw hon ydy Llanfair Bryn Meirig. Llanfair Bryn Meirig oedd yr hen enw gwreiddiol ar Dolgellau, a dyna y pet name, os hoffech chi, yr enw anwes sydd gennym ni, yr ffug enw sydd gennym ni ar Dolgellau. Englynion ydy rhain, a mae'r englyn cyntaf wedi cael ei sgwennu gen O.M. Lloyd, oedd yn byw yn Dolgellau wrth gwrs yn weinidog yma am flynyddoedd maith. Y dref sydd wrth y dair afon, ar ran gynant Bryngwyn ac Wnion, Islawr gadair yn meirion, Glyw ei choed o gylchon. Llanfair Bryn Meirig, Llanfair Bryn Meirig, Llanfair Bryn Meirig, Glyw ei choed o gylchon. Cai gwyrddlas a bras ein bro, yw'r Marian mawr y miri arno. Ond pan ddaw y glaw yn glo, go drist yw'r olwg drosto. Llanfair Bryn Meirig, Llanfair Bryn Meirig, Llanfair Bryn Meirig, go drist yw'r olwg drosto. Yn morio ar y Marian, mae'r wnion mor anodd darogan, ond un war yw'r hen aran, mwyn ei llais yn un y llan. Llanfair Bryn Meirig, Llanfair Bryn Meirig, Llanfair Bryn Meirig, mwyn ei llais yn un y llan. Yma bu hedd, yma bu hynt, ymson amser a sŵn sgrechwynt. Yma bu sel ar helynt, yma gwnaed y gwaed fi gynt. Llanfair Bryn Meirig, Llanfair Bryn Meirig, Llanfair Bryn Meirig, yma gwnaed y gwaed fi gynt.
llais ymlaen y llan. Pan oeddwn ni yn blentyn, mi roeddwn ni'n ofalus wrth gerdded hyd y stryd. Ceisio sgoi y craciau rhag ofn i'r eirth effro wrth gerdded hyd y stryd. Rhag ofn i'r eirth yn gweld i, rhag ofn i'r eirth. Rhag ofn i'r eirth yn gweld i, rhag ofn i'r eirth. O, ma' nhw wedi mynd ar eirth i gyd. Nhw wedi mynd a feirth bach i. Nhw wedi mynd ar eirth i gyd. Nhw wedi mynd a feirth bach i. Dawnsio hyd y pafin, rhag ofn i'r eirth effro wrth gerdded hyd y stryd. Ceisio sgoi y craciau, rhag ofn i'r eirth yn weld i wrth gerdded hyd y stryd. Rhag ofn i'r eirth yn weld i, rhag ofn i'r eirth. Rhag ofn i'r eirth yn weld i, rhag ofn i'r eirth. O, ma' nhw wedi mynd ar eirth i gyd. Nhw wedi mynd a feirth bach i. Nhw wedi mynd ar eirth i gyd. Nhw wedi mynd a feirth bach i. Ond wrth mi dyfu fyny, newidiodd y bygythiad wrth gerdded hyd y stryd. Dwi'n drist ac yn ireithi ac am i'r eirth ychwelyd wrth gerdded hyd y stryd. Ond na nhw fyth ychwelyd, na nhw fyth. Na nhw fyth ychwelyd, na nhw fyth. Ma' nhw wedi mynd ar eirth i gyd. Nhw wedi mynd a feirth bach i. Nhw wedi mynd ar eirth i gyd. Nhw wedi mynd a feirth bach i. Yr eirth. Iawn. Caer Hen Le. Caer Hen Le di hon, mae hon ar y CD newydd, felly, Caer Hen Le. Wrth gloi y clwydi ar ddiwedd dydd, a'r machlud yno'n aros. Fe wyr mae hi yw'r olaf prydd, a'r terfyn ddawn rhy agos. Diffodd y golau a brwsio'r llawr, rhywun fath a'i mam o'i blaen. A chofio nôl at ddyddiau'r wawr, a'r oesau'n mestyn mlaen. Mae'n gwybod mai hi yw'r olaf i gau y drws yn glo. Dyma'r tro diwethaf yw llais gael codi'r to ac wrth iddi gerdded at rhyfori sy'n edrych mor ddu a llwm. Mae'n deall mai hi oedd yr unig un i sgwyddo baich môr drwm. Ni chofir y chwerthin a'r canu nawr, na'r hwyliau fu yno'n codi. Cymdeithas na all gofio'r wawr, a'r ysbryd wedi torri. Atgofio'n braf blynyddoedd hir,
sy'n drwm dan ddigalondid. Rhywanfu'r ymladd, dyna'r gwir, caedyrnau yw cadernid. Mae'n gwybod mai hi yw yr olaf, gai y drws yn hlo. Dyma'r tro diwethaf, yw llais gael codi'r to, ac wrth iddi gerdded at y fori, sy'n edrych mor ddi a llwm, mae'n deall mai hi oedd yr unig un i sgwyddo baich mor drwm. Mae'n teimlo cywilydd, euogrwydd cras, croen gwydd ac iasau cryndod. Y ddolen aeth fethu, methiant ei thras, nid yw am I neb ei hadnabod. Holai chymydog, ble fues di a hithau'n ddydd mor braf. A'i chalon yn chwythig, ni allai hi, gyfaddef ar hanes mor graf. Mae'n gwybod mai hi yw yr olaf, I gau y drws yn glo. Dyma'r tro diwethaf, yw llais gael codi'r to, ac wrth iddi gerdded at y fori, sy'n edrych mor ddi a llwm, mae'n deall mai hi oedd yr unig un I sgwyddo baich mor drwm. Wel, helo Mared. A croeso nôl I Sesiwn Fawr. Mae'n hyfryd I cael Beca yn chwarae yma, eleni. Beth yw hanes y band? Wel, dechreuon ni yn Gwirin Gwallgo yn 2018. Ni'n byw yn weddol agos i'n gilydd, a o'n i'n mynd I sesiwn titawau gyda'n gilydd fyd, a ni'n meddwl bod e'n neis I ware gyda'n gilydd am dim bach. Gret. So, oes cysylltiad y Dolgellau gyda rai o'na chi? Ydyn, ni wedi bod yn dod I Dolgellau yn eitha aml, ddim o hyd dan gilydd, ond ni wedi mwyn y lai tyfu lan yn dod I sesiwn y Gwirin, so ie. Ffantastig. Wel, edrych mlaen I glywed eich set pnawn yma, a mwynhewch. Diolch. Feion ni am gofio, am gogau deinod ar y bryniau, meddwl dim ar y fori, dim ond gwres yr hael. Cofio'r awe braf ar lan yr afon, yr unig ffrind I fi oedd gwynt y môr, I ar y fach yr aftur dyn ôl, hyd yn ôl. A dwi'n eistedd yma heno, a daw gwawrio unwaith eto. Glychau'r gog sydd yn fôr o las, mae rhywun yn dal I brancio, megis dechrau ma'r daith. Cofio'r awe braf ar lan yr afon, yr unig ffrind I fi oedd gwynt y môr, I ar y fach yr aftur dyn ôl, hyd yn ôl. A dwi'n eistedd yma heno.
daw gwawrio unwaith eto. A dwi'n eistedd yma heno. A daw gwawrio unwaith eto. A dwi'n eistedd yma heno. A dwi'n gwybod yn iawn, da gwawrio unwaith eto. Babal hiliol a'i waliau yn ofer y fyd y fwynau'n miriau I asdran codwn rhwystrau'r ein yn awr y mai sarhau yn welw llwyd lliwiau welaf Hinder efn drist am y ddaliaf Bod gweddi'u bywyd Geiaf yn hir Ond gynydaw haf Swag heb drws ar agor a'i llef yn llafar pob yn un yn chwerw fel carcharor mae'n call ymhell dros y môr yn welw llwyd liwiau welaf Hinder efn drist am y ddaliaf Bod gweddi'u bywyd Geiaf yn hir Ond gynydaw haf Bod gweddi'u bywyd Geiaf yn hir Ond gynydaw haf
Diolch yn fawr am wrando. Ni di Beca, a dyn ni'n mynd i ddod ar set i ben efo clog-off rhwng Angharad a Rain. So Patrick, i ni yma yn Dolgellau, a ni wedi bod yma sawl tro gyda'n gilydd dros y blynyddoedd gyda Calan, ond i ti yma gyda Fri heddi. Am yr ail dro, so tro dwytha allan, dwi'n meddwl, fydden ni wedi gwneud yr nosodwr yn fawr yn tu allan til y ship efo Calan, a wedyn oedd Fri yn gwneud y sort of prawn dy sul, chill, pawb chydig bach yn penna tost a hyn o'r llall. Ond mae'r hael allan eto, so mae'n hyfryd i fod yn ôl. Wel, mae'n gret i cael chi nôl ar gyfer digidol. Oh, nice. Ond o stwff newydd ydych chi ar y gweill? Beth mae Fri yn neud yddi yma? So, da ni'n mynd i fod yn perfformio cymysg o hen ffefrynnau a pethau newydd sydd ar fi'n datblygu allan o fod yn demos i fod yn gweithio album newydd. Mae Fri yn neud lot ar yr amynau fel thema. Mae'n sort of mynd trwy lot o'ch gwaith chi, neu gywe? Yndi, wel, da ni'n efo diddordeb mawr yn yr kind of chwildro methodistaidd a be oedd yr effaith ar y sîn canu gwerin a y sîn gerddoriaeth yng Nghymru. So, mae'r album newydd yn mynd i fod yn rhyw fath o syniad o sut fysa'r sîn wedi edrych tasa'r chwildro mawr yna ddim wedi digwydd. Waw, so chi wedi ffindo trysor bach fan hyn. Edrych mlaen i glywed y gerddoriaeth. Ie, ffantastig. Pob hwyl pnawn yma. Diolch yn fawr.
Mae'r gan nesaf yn un sy'n dod o dde Cymru, a mae'n eitha boblogaidd, ond dyw'r naratif ddim yn glir iawn yn y gan yma, so felly ni wedi rhoi ein naratif ein hunan ar y gan. Yn y gan mae yna ffermwyr yn cyfri y pethau sy'n bwysig iddo fe, a mae'n swnio fel mae rhywun wedi torri ei galon. So falle mae'n trio cysuro ei hun gyda offerynnau sydd ar y fferm. Felly dyma ffoles Llantrysant. Mae gen I stwc, mae gen I hilydd, mae gen I fyddau fechan newydd. Mae gen I ffansi fawr iawn I dy garu, pe cawn I lonydd gan y diogi. Mae gen I ffansi fawr iawn I dy garu, pe cawn I lonydd gan y diogi. Diw y nos, diw y geia, diach na di, yw'n halon yna. Diw y nos, diw y geia, diach na di, yw'n halon yna. Mae gen I ffansi fawr iawn I dy garu, pe cawn I lonydd gan y diogi. Mae gen I ffansi fawr iawn I dy garu, pe cawn I lonydd gan y diogi. Oerw y rew ac oerw yr ira, oerw y ti, heb ddau yn y geia. Oerw y rew, oerw yr eira, oerw y ti, heb ddau yn y geia. Mae gen I ffansi fawr iawn I dy garu, pe cawn I lonydd gan y diogi. Mae gen I ffansi fawr iawn I dy garu, pe cawn I lonydd gan y diogi. Mae gen I ar, mae gen I geiliog, mae gen I gowan fel yn fachog. Mae gen I ar, mae gen I geiliog, mae gen I gowan fel yn fachog. Mae gen I ffansi fawr iawn I dy garu, pe cawn I lonydd gan y diogi. Mae gen I ffansi fawr iawn I dy garu, pe cawn I lonydd gan y diogi. Mae gen I ffansi fawr iawn I dy garu, pe cawn I lonydd gan y diogi. Mae gen I ffansi fawr iawn I dy garu, pe cawn I lonydd gan y diogi. So ni'n licio dweud diolch yn fawr iawn I bawb sydd yn ymwneud efo Sesiwn Fawr. Gwahodd ni nôl I chwarae'n digidol flwyddyn yma. Dyn ni'n croesi bysydd, croesi bob dim. Fydden ni nôl yng nghefn y ship erbyn blwyddyn nesaf. Dyn ni'n edrych ymlaen yn fawr iawn I'ch gweld chi gyd yna.
allan yn set bach ni efo alaw eitha adnabyddus. Oedd just i hon cael ei ddewis fel alaw ein anthem genedlaethol. Mae'n un alaw fach anwyl iawn o'r enw Glain Rhys mwyn. Glain Rhys. Beth ti wedi bod wrthi dros y flwyddyn diwetha? So, dros y flwyddyn diwetha, dros y cyfnod clo, dwi wedi bod wrthi wneud a sgwennu fy albwm newydd, sydd gobeithio allan diwedd yr ha. So, o'n i wedi bod allan yn Groeg a wedi bod yn gweithio a ddos i nôl adre i Bala. A nes i just ffeindio'n hyn efo lot o amser i sgwennu a cyfansoddi. So, dyna dwi wedi bod yn wneud. Sgwennu dros y cyfnod clo. A di newid sŵn yn hollol i'r albwm cynta. So mae hwnna'n hollol gyffroes. So pa fath o beth felly ni ddisgwyl o'r albwm? Dwi wedi clywed mae cwpl o senglau mas. Oes, so mae gen i cwpl o senglau allan, ond dwi'n gobeithio dilyn trywydd sŵn mwy pop, fwy cyfoes, fel artistiaid fel Billie Eilish. So, mae hwnna'n gyffroes. So camu ffwrdd o'r stwff gwerinol? Dwi'n meddwl ar hyn o bryd. Dwi'n teimlo fel,
dwi wedi bod yn gwrando ar stwff newydd, so mae dylanwadau fi newid, sy'n really cool. Ffantastig. Wel, edrych mlaen i glywed yr album newydd, yr trywydd newydd me. Diolch yn fawr. Croes iawn. A edrych mlaen i glywed eich set pnawn me. Diolch yn fawr. Cer am droed i nastyn lle mae'r môr yn cwrdd ar tir, lle mae'r haul yn taro'r tona ar y gorwel. Cerach arach erach omni, cer am reswm i ddeud sori. Cer am droed i nastyn cer ar ferch sy'n poeni dim. Mae hi'n aros am dy lawddi yn y pellter. Cer i adrodd am ein hanes, tra mae'n gorwedd yn dy fynwes di. Ac ydi o'n wir nad oes nam cwmol sy'n ei chadw hi o feddwl pan o ti'n gorwedd hefo fi, o ti'n meddwl amdani hi. Y ferch yn un astyn lle, ceraf gar i ddyn astyn lle, cer i wrando ar y môr, cer i chwilio am oleuni yn y creigiau. Cer i wrando ar ei stori, ar ei chysan, ar ei gweddill. Ac ydi o'n wir nad oes nam cwmol sy'n ei chadw hi o feddwl pan o ti'n gorwedd hefo fi, o ti'n meddwl amdani hi. Y ferch yn un astyn lle, a dwi'n chwilio am ryw reswm i ddal gafal yno ti, ond bydd atgof prin yn ddigon i dorri'n nghalon i. Ac ydi o'n wir nad oes nam cwmol sy'n ei chadw hi o feddwl pan o ti'n gorwedd hefo fi, o ti'n meddwl amdani hi. Ac ydi o'n wir nad oes nam cwmol sy'n ei chadw hi o feddwl pan o ti'n gorwedd hefo fi, o ti'n meddwl amdani hi. Y ferch yn un astyn lle. Diolch yn fawr iawn. Glain Rhys ydw i, dyma Marged, a honna oedd y ferch yn un astyn lle. Y gan nesaf, da ni'n mynd i chwarae i chi, ydy Sara. Sara, mae'r nos ma'n hir. Sara, mae'r nos ma'n hir. Roedd ei bersawr o'n gry wedi cydio yna i. Sara, mae'r nos ma'n hir. Sara, doedd ddim sglein yn rhan o'i fodrwy, doedd dim ofn am faint y ddirwy, roedd o'n hyd a lledri. Sara, mae'r gwynt ma'n oer. Sara, mae'r gwynt ma'n oer. Roedd ei afael yn fy llaw yn
ons man oer. Sara, doedd ddim sglein yn rhan o'i fodrwy, doedd ddim ofn am faint y ddirwy, roedd o'n hyd a lledri. Coelio mil o addunedau, cloddio air ond canfod creigiau, mond gair i gall, mond gair i gall. Nath o y dorri'n halon i ne, dwi'n dal i chwilio am y darnau. Diolch yn fawr iawn. Daw'r hafn ôl i feirion, a'r cwrw'n llifo'n oer, gai weld yr haul drwy gangau'r coed, a'r gwair o dan fy nhroed. Does gen I ddim i'w gynnig, dim ond golwg o'r arenig, a chipor ar ran dan ei chap, anghalon bob yn chydig. Ac mae'r mynydd yma'n tynnu arna I, yn fy herio, yn fy nghyfoethog I. Does na nunlle fatha dinas, ond does na nunlle cweid fel teyrnas. I ti dy hun, I ti dy hun. Dwi'n dod adre'n ôl I feirion, at y môr a'r mynydd maidd, lle mae toner môr yn canu'n gor, a'r adar bach yn ffair. Does gen I ddim i'w gynnig, dim ond dŵr a môr a rhyddid, a'r hyd I gan I hyd o wlad neu'n halon, bob yn chydig. Ac mae'r mynydd yma'n tynnu arna I, yn fy herio, yn fy nghyfoethog I. Does na nunlle fatha dinas, ond does na nunlle cweid fel teyrnas. I ti dy hun, I ti dy hun. Dwi'n clywed cri blodeuwedd yn crio yn y nos, ar gangen ddi y safau hi yn wrthodedig glos. Mae grym yr hyn chwedl yn fy ngwasgu i'r byw, anheirnas I yn ei chysgod hi, a nawr dwi'n teimlo'n fyw. Ac mae'r mynydd yma'n tynnu arna I, yn fy herio, yn fy nghyfoethog I. Does na nunlle fatha dinas, ond does na nunlle cweid fel teyrnas. I ti dy hun. Ac mae'r mynydd yma'n tynnu arna I, yn fy herio, yn fy nghyfoethog I. Does
dangos, ond oes na ni'n lle gweud fel teyrnas. I ti dy hun, i ti dy hun. Diolch yn fawr iawn. Da ni wedi cyrraedd ein can ola yn y set heddiw. A enw hon ydy Plir Gweinydd. Plir Gweinydd neu di dyfu fan hyn, neu di warchod fy nheyrnas i. Plir Gweinydd neu di arwain y ffordd at fy mharadwys tawel i. Ti'n fodlon yng nghysgod y grig a'r eithin i'w dy gwmni di. Mae'r mynydd yn dy ganmol di, ond nawr ti'n eiddo i mi. Plir Gweinydd a dy flanced wen yn gysur i mi bob tro. Ti'n hapus pen dy hunan bach yn canu cain cyfro, gai ddod am. Ti'n berffaith yn dy borffor fan yn falm i fenau di. Plir Gweinydd neu di beintio dy dir tra dwi ar draws y llŷ. Ti'n gariad pan mae'r nos yn troi, pan mae'r dydd yn dod i ben. Fel ser yn eidio lawr i'r llawr a dlewyrchiad clir o'r nen. Plir Gweinydd a dy flanced wen yn gysur i mi bob tro. Ti'n hapus pen dy hunan bach yn canu cain cyfro, gai ddod am dro. Mae'r straeon dal yn dawnsio dros y ffrif. Atgofion wedi claddu ar y pridd. Gai weld, ar oed i'r gwir i mi. Plir Gweinydd a dy flanced wen yn gysur i mi bob tro. Ti'n hapus pen dy hunan bach yn canu cain cyfro. Plir Gweinydd a dy flanced wen yn gysur i mi bob tro. Ti'n hapus pen dy hunan bach yn canu cain cyfro, gai ddod am dro. Gai ddod am dro. Gai ddod am dro. Diolch yn fawr iawn. Mae Derw yn enw eitha newydd yn y byd cerddoriaeth Cymraeg. Soniwch tymau bach am y band wrthyn ni, cyflwynwch eich Okay, yeah, so prosiect nath fi a mam gychwyn yn mam yn sgwynnu geiriau stwff a fi sgwynnu'r music, a wedyn nes i ofyn i Elin os fysa gan i ddiddordeb yn canu'r stwff, a wedyn so mae hi wedi dod kind of on board ers hynna. A mae jyst yn mynd o fanna really, sgwennu fy gilydd, a wedyn wedi cychwyn rhyddhau music blwyddyn diwetha, di wneud ail gig ni heddiw. So yeah, eitha newydd, ond gobeithio fyddwn ni o gwmpas yn dipyn. Fantastic. Am y EP newydd ar y ffordd, ys e? Yeah, EP di dod allan cwpl o fisoedd yn ôl. Yr unig rai sy'n gofio, mae o ar gael llefydd arferol online i gyd, ar tudalen label ni Ceg Records. So yeah, kind of straeon, lot o straeon am teulu fi, mam yn sgwennu lot am bethau fel yna, ac am bethau personol hefyd. Gwych, wel pob lwc gyda fe gyd. Diolch yn fawr. Helo Sesiwn Fawr, ni di Derw.
ôl I ti yn gymar fy ieuenctid yn llusgof yng nghyfoni mae llygau tair a thris gen ti yn deffro fi bob nos yn derfysg drwy fy mywyd bob bore gyda fi tywyllais tael y dydd I mi paid bod o'n fy ffrind dawr hyfyd at ti ddatod rwy'n mae'r nos paid bod o'n fy ffrind mae'r gallu gyda fi'r byd a weld i'n adlewyrchu golau sydd yn dy dyddiau gynt mae pethau wedi newid I fydd wyt ti mi a tenyn yn fy llaw yn dyn paid meddwl aros am twyllo unwaith eto yn syllu arna I yn gorwedd ar fy mlyn o hyd o paid bod o'n fy ffrind dawr hyfyd at ti ddatod rwy'n mae'r nos paid bod o'n fy ffrind mae'r gallu gyda fi'r byd a weld i'n adlewyrchu golau sydd yn dy a golau yn dy a golau sydd yn dy a golau yn dy paid bod o'n fy ffrind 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 Gobeithio bod chi gyd yn mwynhau adre ni di Derw a'r gan nesaf ydy ble cei di ddod I lawr. Mae gartref lle mae'r galon Dwi'n gorfod byw fan hyd Pelliw fy nghalon o man Dengl o morwn mae ti Cartref yr olwydd lan Yr adar bwthyn glyd Y teulu annwyl agos Y pentre'n gyfan fi Aros anghalon yno Heb ddychwel nôl ar gael Den mlynedd nawr ar drigau Ers di ar ddeliad gwael Does galon
sy'n cofio ein hun ein pentref ni. Mae'n plant yr adeg yno, nawr taid yn ein i mi. Mewn lle dros dro gwersyllu, byw o ddydd i. A gobaith ein cael o'na i, mynd adre iddo fi. Does galon hedfa uwch ben y muriau yma, dros oes oedd o wahaniaeth, ble cyd i ddod i law. Does galon hedfa ar gwynt yr chwethu'n rhydd, o galon fach i'r eithus yn rhydd ar esgyd fi. Tra bod Dafydd yn tiwnio y gan nesaf wedi estyn, mae hwn bach yn, wel, bach yn araf ac yn depressing. Yeah, bach yn drist. So gwych chi hwn yn ganol y set wan. Ni di Derw, mae gennym ni EP allan o'r enw Yr Unig Rai Sy'n Cofio, os ydych chi eisiau checio hwnna allan. OK, barod? Good. Mewn byd o gysgodio, dwi di mynd ar goll. O estyn dy law, dwi'n colli'n llwybr oll. Mor ffigiwr byd i'w glywed, ond swyn o ydy'r gar. O estyn dy law, ma'n waed ar dan. Yn gyntaf, o'n i'n coelio rhai gweddill. Mi glywai sŵn yr alaw del, heb sylwi'r geiriau deg. Cylchu ymlaen, wedi colli'n ham ar y cerig man, yn ambaglu golydd rhai. Ro gadael mrog yn efyr, mi droed iais bal ma'n tair, ond mae'r golau'n cuddio'r tywyllwch, sy'n dywyrth I gam yn rhaid. O fan hyn, fan draw ni beth a ddaw mae'r gair yn tynnu'n ffydd. O estyn dy law, a bod yn ffrind. Dwi'n byw yn ddigyfeiriad, yn
tan i'n ffyr. O estyn dy law, o estyn dy law, a bod yn ffyr. Mi ddaeth y dydd o Balestina, dau estron ar drothwy'r byd. Gadewais i'n anghlad, yn heili agos am yr awyr las, mi cael fy nghyfaill, mi cael tyd ata i. Ti omri om, dy anw gartref y glegor gŵl. Mi cael fy nghyfaill, mi cael ti'n ffrind i mi. Lle oedd dy faw, dy dad i fywyd wrth y tân. Galari wrth rodio'r aniadi. Dy daflu dros y byd, yn un o blant yn eirin. Nes di dy fod fel enaid oedd yn hyd. Fedrai dy achub di, ma chwildro'r byd yn lleth o rydd. Mi cael fy nghyfaill, mi cael ei colli ffydd. Ti omri om, dy anw gartref y glegor gŵl. Mi cael fy nghyfaill, mi cael ti'n ffrind i mi. Lle oedd dy faw, dy dad i fywyd wrth y tân. Galari wrth rodio'r aniadi. Yr aniadur.
Helo, Hywel. Helo. Ti'n iawn? Dwi'n champion, diolch, sydd ti. Dwi'n iawn, diolch. So, beth sy'n digwydd yn y byd eiconig? Wel, beth sy'n gallu digwydd yn y byd sydd ohoni, yn llawer yn byd, fel yna. Da ni wrth i'n sgwennu. Mae gennym ni chydig o amser yn bwc yn y studio. Orange Studios yn 5 Mawr, diwedd y flwyddyn, so gobeithio fydden ni'n gallu gael album allan yna, ella dechrau blwyddyn nesaf, os da ni'n lwcus. Gret. So, ych chi'n sgwennu ar y cyd, neu pwy sy'n sgwennu'r cneuon? Wel, da ni wedi cael dim bach o change of tactic yn ystod Covid, efo just gael Google Drive yn barod a wedyn just llechio syniadau ar fanna. Ond fel arfer, sa'n ni i gyd yn ymgynnull mewn studio ymarfer a just, wedyn sa'n ni just yn mynd a bynnag da ni'n sgwennu adra a sgwennu geiriau efo, basically. So cerddoriaeth gyntaf wedyn geiriau? Efo Effaith Lions, ie, wastad. Diddorol. Wastad diddordeb dy fi ym mha ffordd. Mae'n werth ystyried, ond hynna di bob tro. Dwi hefyd yn ei stwff solo, a fel arfer mae'r geiriau yn dda gyntaf fanna. Achos mae'r geiriau yn bwysicach yn ffarad y sydd. Greit. Wel, pob lwc yn y studio a edrych mlaen i glywed y stwff newydd. Diolch yn fawr iawn. Achos does na mateb gan Waelod gasgen wan Gwrw wedi cilio ar cariad I dyn o I ddatgoffa oeriau'r gan Does na mateb gan Waelod gasgen wan Gwrw wedi cilio ar cariad I dyn o I ddatgoffa oeriau'r gan Jyst gwybodaeth hefyd Eiffel Lions dyn ni, a dyn ni'n mynd I chwarae bunch o ganeuon hen, a bunch o ganeuon really hen.
Dim byd newydd, peidwch a disgwyl yn byd gyda ni. Does na byd y byd o bwys, mae'n daw o braf yng nghanol y storm. Dwi ddim am mwyn i am ddryswch llwy, i mi sydd wrth y lliw. Mae'r tyranna'n bloeddion yn nen, fel hi o llewod yn bell uwch ben. Y Morris y gwynt, ac ifan y glaw yn y chwyl ar y gwasgedd isel. Mae'r byd yn ddychrynllyd ar hyn o bryd, ond mae'r helynt mewn gysur o gwely cli. Sgennau mymryn o bryder, mewn cysur a hyder, yn gyrarwydd o'r hynlledd o hyd. Mae'r newydd yn hen erbyn hyn, neith arwyr flodeuo ymysg y chwyn. Mae'r gwynt a'r glaw yn siŵr o ddod yn ben draw, ond mae'r hael yn anorfod hefyd. Does na byd yn y byd o bwys, mae'n daw o braf yng nghanol y storm. Dwi ddim am mwyn i am ddryswch llwyr, i mi sydd wrth y lliw. Does na byd yn y byd o bwys, mae'n daw o braf yng nghanol y storm. Dwi ddim am mwyn i am
300 milltir I ffwr. Ti'n glywed lawr ganta dim ond sŵn. Geiriau ysgrifennais I, fy hiraeth mewn amlen I ti. Ond mae'r ddalen yn wag, mae'r llythyr yn casglu llwn. I weli di'r wawr, a mi'n gweld machlud yr haul. I weli di'r flagur, a mi'n gweld brigau ddau. Mae'n llach ar yngol a'r gyd, ond I mi mae'n nos o hyd. Ti'n poeni dim dwi'n siŵr, 3,300 milltir I ffwr. Ti'n glywed lawr ganta dim ond sŵn. Y geiriau ysgrifennais I, fy hiraeth mewn amlen I ti. Mae'r ddalen yn wag, mae'r llythyr yn casglu llun. Ti'n poeni dim dwi'n siŵr, 3,300 milltir I ffwr. Ti'n glywed lawr ganta dim ond sŵn. Y geiriau ysgrifennais I, fy hiraeth mewn amlen I ti. Ond mae'r ddalen yn wag, mae'r llythyr yn casglu llun. Ti'n poeni dim dwi'n siŵr, 3,300 milltir I ffwr. Ti'n glywed lawr ganta dim ond sŵn. Trio bob dim yn dal mae'r ateb bryn fach. Trio bod yn glyfar, trio bod yn graff. Ond yn amlwg fydd na'n plesio rai. Yn amlwg fydd na'n plesio chdi tha chwaith. Ti fi dod I benderfyniad ys tro. Ti'n ben gala, ti'n ddidroi yn ôl. A fedrai'm dal dy sylw di I ddangos pa mor ffôl yw I ni gyd. I cael ein ddigon o gael yr un ddadleuon drwy'r ôl tro. Ti'n ddechrau'r wastad yn ddwyad I, fi sy'n gelw I fi sy'n wy. Wyt ti'n gwrs
amlwg bydd na'n blesio rai. Dwi'n pregethu i'r tro wedi mwy neu lai. Ti dal I ganu o'r un ffurf ddim yna. Bys ddim byd newydd mond yr hen ffefrynna. Tra mae'r byd o damgylch di yn esblygu mwy a mwy pob dydd. Di cael ein ddigon o gael yr un dadleuon ro'r o tro. Sydd y ffurf allan dy fenoliad I. Fe sy'n gelwi fe sy'n wir. Y ti sy'n benderfod yn iawn o I. Gad I fi dy helpu di. Mi ddod I cariad yw'r angen yw'r achwedd yw'r gael yn fanwl. Ond roedd isio bythaws eisiau gael o'n agared yw'r gariad dros dro. Mi ddod I cariad yw'r angen yw'r achwedd yw'r gael yn fanwl. Ond eto pan roes I dy angen trefau sy'n byd yno. Ges i'n byd yno. Sydd y ffurf allan dy fenoliad I. Fe sy'n gelwi fe sy'n wir. Wyt ti ddysg benderfod yn iawn o I. Gad I fi dy helpu di. Sydd y ffurf allan dy fenoliad I. Fe sy'n gelwi fe sy'n wir. Wyt ti ddysg benderfod yn iawn o I. Gad I fi dy helpu di. Diolch yn fawr iawn, Sesiwn Fawr Dolgellau.